Nah, Miko rajin nian sore-sore. Bersih ke, biar lemak kalau jingok. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Miko. Nak mano, Ibu? Ibu nak jingok ado tamu di luar. Iya, Bu. Miko. Nah, buat beli permen, Miko. Bu, dak usah lah, Bu, dak usah lah, Bu. Untuk beli permen. Bu, gaji aku masih ado, Bu. Jangan, Bu. Alhamdulillah. Ibu ado tamu di luar. Bu, banyak igo ini, Bu. Banyak nian, Bu, ini sebenarnya, Bu. Alhamdulillah, simpen. Beli untuk beli permen. Ibu nak jingok ado tamu di luar, ya. Makasih, Bu, eh. Sama-sama. Ya, makin semangat. Beli permen nian besok. Hidup itu indah, ho, wo. Punyo bos baik hati, ho, wo. Nah, Miko, rajin nian. Iya, Bunda. Alhamdulillah, iyo, kayak gitu ado tamu, Miko. Bersih, Bunda, ya? Alhamdulillah. Iya, Bun. Kalau bersih, Bun, lemak juga, Bun. Kita kan nak datang tamu, Bun. Alhamdulillah, Miko. Makasih, Miko lah punyo pacar belum? Belum, Bun. Nah, kagek Bunda kalau ado ponaan-ponaan yang di sini, masih ado ponaan-ponaan di sini. Iya, laju rasan tuo aja, Bun. Yang penting sholat, Miko. Iya, Bun, tidak lepas, Bun. Walaupun musik rock, Bun, iman tetap terjaga, Bun. Amin. Miko, nah, Bunda dak pacak nak ngenjuk banyak. Jangan, jangan, Bun. Lah, jadilah. Kemarin masih ada, Bun. Sedikit jadilah, Bunda. Ini duit dari Bunda. Itu kemarin. Dak apa-apa. Untuk beli permen bae, Miko. Untuk beli permen, Miko. Bun, yang kemarin masih banyak, Bun. Bunda ado lagi ado tamu. Yang kemarin masih banyak, Bun, belum habis. Alhamdulillah, rezeki. Jangan ditolak, terimalah. Dari Bunda ini pribadi untuk Miko. Iya, iya. Ya? Terima kasih, Bun. Aduh, aduh. Empuk ini lokak. Aduh, menyun, menyun, aduh. Ih, pacak lagi ngapo-ngapo ini, guys. Eh, iya. Nah, Miko ngapo? Jadilah, Bun. Jadilah, Bun, jangan njuk duit lagi, Bun. Untuk beli permen, Bun, habis, Bun, menyun dah, Bun. Nah, ini masih banyak, Bun. Nah. Bun, banyak, Bun. Nah, Miko dak ngerti basa-basi. Basa-basi Bunda, Miko.